Azul, azul fell-awen, ɛeslama-nwen ɣur-i ass-agi diɣen takit. Ass-agi-nni teẓram acu d-cihwaɣ? Cihwaɣ-d seksu n tmeɣra. Yerna seksu n tmeɣra ḥwaǧeɣ ara ad t-ččeɣ di tmeɣra, ala. Ḥwaǧeɣ-t ad t-id-ssewweɣ, ad t-ččeɣ di la terrasse s tfelfelt. D ayagi d-cihwaɣ. Ihi tebɛet-iyi-d ad twalim amek. Dagi-nni sɛiɣ llubyan, taxsayt, tibṣelt, ẓrudya, taṭumaṭict. Dagi llubyan-nni xedmeɣ-tt akk, netwayeɣ-tt rkulli, rriɣ-tt ad terkem ciṭṭuḥ. Kullec gezmeɣ-t akka twalam. Dagi ddmeɣ-d la viande. Xedmeɣ-as lebṣel-nni. Gezmeɣ-t akk d amecṭuḥ, ur ḥemmleɣ ara ad t-ẓḍeɣ dagini. Xedmeɣ-as ṭumaṭic n tbewwaṭ. Xedmeɣ-as lemleḥ, ifelfel azeggaɣ akked, isem-is, lkesber iẓdan. D ayagi s-rriɣ. Dagini, mi d-iḥḍer, xedmeɣ iqla bien. Ḍeqqreɣ-as imir ẓrudya, xedmeɣ-as taxsayt-nni, iɛeqqayen n lḥemmeẓ, rniɣ-as llubyan-nni, nɛawen llubyan-nni ad d-yerkem kan akka ciṭṭuḥ. Dagini xedmeɣ kulci ɣef tikkelt, xedmeɣ-as aman iḥman, dagi sayezgeɣ aman, rriɣ-ten. Dagini rriɣ-ten mi d-iḥḍer yewwa yerkulli à la fin, mi yewwa yerkulli, ṭṭfeɣ tibṣelt, rniɣ-as ciṭ n les épices-nni. Les épices-nni nniɣ-d d lkesber iẓdan, xedmeɣ-as-ten, ɣelqeɣ-as diɣ takukuṭ diɣen takit, bac ad d-ixdem kan à la fin. Teẓram neɣ ala, yettak-as yiwen n le goût, nniɣ-awen d ttewḥid, d ttewḥid. Ahat aya ihi amek i d-yewwa, d awenɛan d abaḥaḥan. Ṣaḥa taɛebbuḍt-nneɣ, semḥet-iyi ma yella win i tt-sḍemɛeɣ. Ihi awen-iniɣ iɣem yid-wen amerḥ, ma ǧǧiɣ-ken di lehna, ar tikkelt nniḍen diɣ, ma yebɣa weḥnin. Aḥuddu aḥunnu fell-awen.